Já, núna ætlum við að taka nokkur dæmi um markgildi. Það er búið að fara í gegnum svona smá inngang að markgildum en við tökum svona fáein mismunandi dæmi hérna. Og þá er það þannig að það má oft sýna fram á þessi markgildi með útreikningum. Og ég ætla að byrja því að taka dæmið um fallið sem við vorum með áður. Að það var þannig að g af x var jafnt og x í öðru mínus fjórir og deilt með x mínus tveir. Og í þessu tilviki að þá fengum við að þegar x-ið stemdi á 2 að þá hefði g af x markgildi. Nú, ef við ætlum að skoða hérna markgildið af þessu falli, að þá er það fyrsta sem við þurfum að athuga að það er hvað gerist með teljaran og nefnaran að tveir eru settir inn. Og þegar tveir eru settir inn og þá fáum við 2 mínus 2 í nefnaran þannig að við værum að deila með 0 þannig að það gengur ekki. Nú þá skoðum við teljaran, þegar við setjum 2 inn þar fáum við 2 öðru mínus 4 eða 4 mínus 4 sem er 0. Þannig að þá gæti þetta stemt á einhverja tiltekna tölu. Fyrst að bæði teljarinn og nefnarinn gefa okkur 0 þegar við setjum 2 inn. Og í þessu tilviki að þá sjáum við að það er einfalt að þátta bara brotið fyrir ofan. X öðru mínus 4, það er x plus 2 sinnum x mínus 2. Og fyrir neðan höfum við x mínus 2. Og þá sjáum við að við erum komin með samansviðan x mínus 2, bæði fyrir ofan og neðan, þannig að við getum stytt. Og þá fáum við hérna bara markgildið, þegar x stefnar á 2. Ef við styttum x mínus 2, að þá er þetta bara x plus 2. Og nú er alveg vandræðalaust að setja bara 2 beint inn og við fáum 2 plus 2 eða jafnt og 4. Nú þá er fróðlegt að skoða hvernig þetta fall eiginlega er sem við erum með hérna. Að við sjáum það að þessu sem að hérna var að við getum umskrifað x öðru mínus 4 sem x plus 2 sem x mínus 2 og stytt. Þannig að þetta fall g af x að það er rauninni jafnt og x plus 2 er það ekki, við styttum hérna en x má ekki vera 2 vegna þess að þegar að x er jafnt og 2 að þá er g af x ekki skilgreind af því að þá erum við með 0 fyrir neðan. Þannig þetta er x plus 2 þegar x er ekki jafnt og 2. Og þá skulum við bara sjá hvernig þetta kemur út á grafi. Að þá erum við með bara línuna y er jafnt og x plus 2 og það þýðir að við erum með punktin setjum við 0 og fáum 2 hérna og svo setjum við inn 1 og fáum út 3 þannig að við erum með þessa beinu línu hérna y er jafnt og x plus 2 nema að
x má ekki vera 2 vegna þess að þá er þetta ekki skilgreint. Þannig að hér punkturinn 2,4, hann þá undanskilinn. En að öðru leyti fallið eins og y jafnt og x plus 2. Þannig að þá sjáum við það að það alveg sama hvort að x stefnir á 2 frá vinstri eða hægri, að gildið á fallinu sem við fáum, að það nálgast alltaf 4, en fallið ekki skilgreint í þessum punkti. Þannig að hérna sem sagt bara svona gat í ferli fyrir x jafnt og 2. Og það eru mörg dæmi það að við lendum í því að við erum með feril sem að er raunin algjörlega í góðu lagi nema að það búið að undanskilja á honum eitt svona punkt. Nú, þá getum við skoða hérna hitt dæmið sem við vorum búin að taka. Og það dæmi var f af x jafnt og x öðru mínus 5 deilt með x mínus 2. Nú, þá getum við athuga sama, það fyrsta sem við athugum hvað gerist þegar að x jafnt og 2, bæði í teljaranum og nefnaranum. Og þegar x jafnt og 2 sett inn í teljara að þá fæst bara 2 jafnt og mínus 5 eða jafnt og mínus 1, en þegar x jafnt og 2 sett inn í nefnara að þá fáum við 2 jafnt og mínus 4 eða 0. Og það gengur þá alls ekki að fara að taka x og láta það stefna á 2, þannig að það sem við erum að deila með að það stefni á 0, eða teljarinn, eða hann ekki að stefna á 0 heldur einhverja alltaf aðra tölu. Þannig að það sem við myndum skoða með svona brotir þegar við viljum athuga markgildið, að það fyrst gefur nefnarinn okkur 0. Ef hann gerir það ekki, þá engin vandræði að setja bara x jafnt og 2 inn í jöfnuna. En ef að nefnarinn gefur okkur 0, þannig að það væri verið að deila með 0, þá tekum við á teljaranum. Ef að hann gefur okkur 0 líka, eins og var í fyrra dæminu, að þá gæti fallið stefnt á tiltekna tölu. Ef að hann gefur okkur ekki 0, að þá þetta markgildið örugglega ekki til. Þannig að markgildið lím x stefnir á 2 f af x að það því ekki til. Nú, þá skulum við taka annað dæmi. Og þá sem sagt fallið sem við erum með að það f af x jafnt og 3x plus 9 og deilt með x öðru mínus 9. Og hérna sjáum við að nefnarinn hann gefur okkur 0 ef x 3 eða ef x mínus 3, þannig að
við höfum hérna að x-ið má ekki vera 3 og x-ið má ekki vera mínus 3. Þá fallið ekki skilgreint. Og það sem við eigum að reikna, að það þá bara markgildið þegar x stefnir á mínus 3 að þessu falli hérna, 3x plus 9 deilt með x öðru mínus 9. Nú, þá sem sagt það sem við gerum hérna, að það einfaldlega að skoða hvað gerist. Ef ég sett mínus 3 inn hérna fyrir neðan, þá mínus 3 öðru 9 og 9 mínus 9 og 0, þannig ég væri að deila með 0. Þannig að þá ég sýnilega í einhverju vandræðum. Þá athuga ég með teljaran. 3 mínus 3 mínus 9 plus 9 gefa mér 0, þannig að hann mundi líka gefa mér 0 og þá hugsanlegt að ég geti fengið út einhverja tiltekna tölu fyrir markgildið. Og þá þarf ég bara eins og í dæminu og undan að fara að velta því fyrir mér hvort ég geti einhvern veginn umskrifa þetta til þess að losna við hérna að vera með deilingu með núlli. Og í þessu tilviki þá það ekkert flókið því að við getum þátt að það það sem við myndum byrja á með eitthvað dæmi eins og þetta. Uppi getum við tekið 3 til þessu viga og eigum þá eftir x plus 3. Og niðri x eru mínus 9, það þáttast í 2 sviga sem x plus 3 sinnum x mínus 3. Svona. Og þá sjáum við það að við erum komin með x plus 3 bæði fyrir ofan og neðan. Og þá var akkurat þessir x plus 3 sem voru að valda vandræðum því að þegar mínus 3 settin fyrir x að þá fáum við 0. Þannig við styttum þá x plus 3. Og fáum út úr því þá markgildið þegar x stefnir á mínus 3 af bara 3 á móti x mínus 3. Og nú engin vandræði að setja x-ið bara jafnt og mínus 3 í formúlun og reikna út úr því. Þannig að þetta þá bara 3 á móti mínus 3. Mínus 3 eða jafnt og mínus hálfur. Þannig að þetta sem sagt svona standard aðferð við að finna markgildi í dæmum af þessu tagi. Nú, þá gætum við tekið dæmi til viðbótar og og þetta dæmi hérna að það veri spurningin markgildið af sínus af x á móti x þegar x stefnir á 0. Og þarna getum við ekki beitt neinni algebru eins og í dæminu undan, þannig að það þyrfti að beita einhverjum öðrum aðferðum. En við reyndar förum nú ekkit ítarlega í sauman á því, en þetta er allavega markgildi sem að er mikilvægt að hafa og kemur stundum upp. Nú, þá þetta þannig að þetta fall alltaf skilgreint nema þegar x jafnt og 0. Þá er fallið ekki skilgreint því að þá verðum við að deila með 0. Nú, þá erum við sem sagt með 0 fyrir neðan, þannig að það eru vandræði með þetta, þá þurfum við að skoða teljaran. Ef ég set 0 inn, það ég sínus á 0 og hann líka 0. Og það þýðir að ég gæti verið með eitthvað tiltekið markgildi.
hérna. Nú, það er kannski ekki á vegi að skoða aðeins á mynd af einingarhringnum, hvernig þetta kemur út. Að þá er það að ræða að við erum hérna með einingarhringin. Svona. Og þegar ég að taka sínus af x að þá þetta þannig að við erum með töluna x, við erum að nota sem sagt bogmál eða radíana þannig að bogalengdin sem við erum með hér að hún er x. Hins vegar er sínusinn af x að hann fáum við þá þannig út hérna, þetta er sem sagt hornið x og þetta er x-ið er þá bóglengdin hérna. Sínusinn, hann kemur út hérna. Ekki. Þannig að sínusinn af x að hann er bara lengdin á þessu lóðrétta striki. Þannig að spurningin sem ég er með hér, hún er þá ef ég læt x-ið minnka meira og meira, þannig að þessi mynd verður stærri, skyldi þá vera til eitthvað markgildi fyrir boglengdina eða fyrir hérna lengdina á þessu lóðrétta striki deilt með boglengdinni. Og það reynist vera, þó að við sýnum ekki fram að það hér heldur bara svona skrifa þetta niður, það reynist vera þannig að ef við teiknum þetta fall upp hérna, við erum með x og y hérna og við teiknum upp fallið sínus af x deilt með x að þá er það þannig að sínusinn af pi eða 180 gráðum hann er 0 þannig að þá er gildið á fallinu 0 hérna þetta er í pi og eins í mínus pi þá erum við mínus 180 gráður þannig að í mínus pi að þá er gildið á fallinu líka 0 þannig að við erum með þessa tvo punkta hérna nú svo sjáum það alveg fyrir okkur að þegar að x-ið vex upp úr öllu valdi stefnir til dæmis bara á mínus neða óendanlegt sínus að vex hann er alltaf á bilinu frá mínus 1 upp í 1 þannig að hann getur ekki stækkað til samræmis þannig að þá lítur þetta að stefna á 0 en allavega hér í grendinni þá lítur þetta þannig út að grafið að það reynist vera einhvern veginn svona og við erum þá bara með gat í ferlinum hérna í einum og við erum sem sagt að teikna hérna sínus af x á móti x þannig að við sjáum það að þegar við látum x-ið nálgast 0 úr hvorri áttinni sem er að þá er þetta hlutfall sínus deilt með x að það er að nálgast 1 en það vantar bara hérna einn punktana inn í ferilinn vegna þess að þá verðum við að deila með 0 og niðurstaðan af þessu að hún er svo að markgildið
þegar x stefnir á 0 af sinus af x á móti x að það jafnt á 1. Nú, ok, þá skulum við taka samt eitt dæmi til viðbótar sem svona aðeins öðruvísi og það þar eigum við að athuga með markgildið þegar að x stefnir á 0 af x á móti tölugildinu af x. Nú, þá vitum við það með tölugildið að við tökum bara töluna x og ef hún pósitíf þá tökum við bara töluna sjálfa. Ef hún negatíf þá þurfum við að skipta formerki og hafa hana pósitífa. Þannig að þá þetta í rauninni þannig að tölugildið af x að það þá jafnt á x ef að x stærri en jafnt á 0 en það jafnt á mínus x ef x minna 0. Það ekki. Ef x minna 0 þá það negatíf tala og mínus x að það verður þá pósitíf tala sem tölugildið. Nú þá sjáum við út frá þessu að við getum þá skrifa niður x á móti tölugildin af x á sama hátt. X á móti tölugildin af x jafnt og ef fyrir x jafnt og 0 þá náttúrulega ekki stilgreint, en ef x stærri en 0 þá tölugildið af x bara jafnt og x, þannig að þetta x á móti x eða 1 ef að x-ið stærri en 0. En ef x-ið minna 0 þá ég með x á móti mínus x sem jafnt og mínus 1 og þetta þá ef x minna 0. Nú þetta segir mér þá að markgildið þegar að x stefnir á 0 í gegnum pósitíf gildi, þar að segja gildi fyrir ofan 0, þar að segja frá hægri, að þá þetta bara markgildið sem sagt af x á móti x sem þá markgildið af einum sem jafnt á 1. Þannig að markgildið frá hægri til og svo tökum við markgildið frá vinstri. Og þá erum við með x á móti mínus x, það að segja markgildið þegar x stefnir 0 frá vinstri af mínus einum og það jafnt og mínus 1. Þannig að markgildin frá vinstri og hægri eru bæði til en þetta stefnir ekki á sömu tölu og þess vegna að þá það þannig að markgildi þegar x stefnir á 0 þá ég búr báðum áttum af x á móti tölugildin af x að það ekki til. Og
það kannski ekki úr vegi þá að bara tekna upp í leiðinni graf fyrir fallið svo við sjáum hvernig þetta lítur út að þá það þannig að þegar x pósitíft þá fáum við alltaf út 1 þannig að við erum þá hérna í 0 við erum með gat hérna í ferlinu við erum ekki með 0,1 inni en að öðru leyti að þá erum við allan tíman með 1 hérna fyrir negatíf x að þá erum við alltaf með mínus 1 en ekki náttúrulega í 0 við getum ekki sett það inn þannig að þetta lítur svona út þetta var í mínus einum og þetta var í einum og þá sjáum við að markgildin bæði frá vinstri og hægri eru til en það ekki sama talan þannig að það stökk í ferlinum í núlli að stökk í ferli við x jafnt og 0 og þá getur náttúrulega markgildið ekki verið til þegar ég læt x stefna samtímis á 0 úr báðum áttum. Nú ef við skulum láta þessi dæmi duga núna í bili. Takk fyrir.